Asi di roha madihamu dohot dame nasian debata amai dohot sian anaknya Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas madihamu amanami inanami haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Mauliate ma di haradion ni rohamuna lahoman dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borginon. Di bagasan haporsiaon sai di pasu-pasu Tuhanima para saurata rap dohot Tuhani. Bahen hasangapon digoarna nabadiyay. Tatangihon ma hata ni Tuhani turpuk si jahaon dihita bornginon. Ima na tersurat di Evangelium Matius di bidu 10 di ayat 14 sahat rodi ayat 20 sada. Songonodo tersurat di turpuki. Duksahat nasida tunatoropi Roma sadahalak sumoba ibana huhut madok. Tuhan, saya asima roham di anakki nasol potodo ibana macai bernit diae jut ibana sosam tu api jut tu aek hubuat do ibadan yan tua kasisian mi alai dang tarpamalum nasida ibana. Dungi nina Jesus ma mangalusi. E bangso na soforsea jala na sumalinon. Sadia lilingon aku paku hamu. Sadia liling nari ajuokku hamu. Buak kamu ma ibana tuson. Dungi disonggahi Yesus ma ibana, gabe ruar masih bolisi sian ibana. Jadi hisarma dakdanaki olat ni na sangopasi. Dungi pulik ma ditopot akasisiani Yesus madok. Buasa so tarpabali hami ibana.
Jadi didok Jesus ma tunasida. Ala ni otik ni hapor siya muna do. Ay si tutudo na hudokot tuhamu. Nanggo nasabatu ni sabi hapor siya muna. Dohonon muna ma tudolokon. Mucat maho siya non tusan. Saut doi mucat. Gabedang adong naso tarpatu pahamu. Alay anggo nasamat camon. Dang olo bali. Ia so marhite siya tangiang dohot parpuasaon. Ido sahat ni turpuki. Martua ma natumangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Yamo kadongan tapatutorma dirita jadopad di debata. Tapaserep marohata. Martangiang mahita. Marsangap mahawali Tuhan. Debata ama nami nahusobahami di bagasan Jesus Kristus. Disude huasom nasun godangi jalan nasun balgay na mangatasi nasa saluhut huaso. Margugudoho patupahon nasa tarpatupahampe. Balga situtudo huasom alidi bata di bagasan Jesus Kristus Tuhan kami. Alania le Tuhan salehon mahuaso minang Tuhami ganup na porseya. Asa margugo hami ale Tuhan marhite siya kaporseyaon nami papatarhon huasomi di kulmit ningolu nami. Tuhan nami jala debata nami. Di bagasan tikion huhamulati hokami masaluhut dengan di basam dohot asing roham. Di pangaramotionmu di bagasan gulmit ningulu nami manipat di bagasan sadarion. Di luasodo hami madala ningulu-ngulu nami mangulahon ulaon nami. Dilehok ko ng hahipason di ganup hami. Tarlumubi ale Tuhan. Ala di basa-basa hokkodo pe rasirasa di bagasa tikyon hangoluan di ganup hami marsada-sada. Gabe tarbahe kami. Maday jala makilalahon hangoluan na binasa-basahon mi tu ganup hami saat ro di bagasan tikyon. Alania li Tuhan huhamulati kami masudid dengan di basam dohot asing roham naong nilehon mi Tuhami. Manotong mahwali Tuhan manarihok kami. Mangaramoti hami. Marmudu-mudu hok kami di bagasat gulmit di ngulu nami. Tuho mahupasat kami ali Tuhan. Pardalanan di ngulu-ngulu nami si ganupari. Ala dihapor serohan nami sa liling horap dohot kami ali Tuhan. Natau dohami madala di ngulu nami di bagasan hahipason dohot di bagasan lasmiroha. Jala parguguanmu patawonmu hami Tuhan mangula-ulaw nami dohot madala di ngulu nami. Hopar tulomon ni roham. Tuhan di botoho do takas pardala di ngulu nami di bagasan partikyadon. Nasetotong do pehami ale Tuhan soson mangadupi COVID-19 siya.
natongon rongom di humaliang ngudu nami. Nama bahin parsauran nami gabi hopit. Gabi so terbaik kami mar parsauran dot uli cala une. Ala dia li Tuhan, manatap mahosan habang sam parbadua kicang. Patau mahami maluas yang COVID-10 siyaon. Bolokon ma COVID-10 siyai siya tonga-tonga ni gulmit ni ngudu nami. Tuho mahupasa tami akadongan nami. Natongon nuaing mangay na hatchik. Hinorohon ni COVID-10 siya narongom di pamatang na. Pargugoy man sida ali Tuhan. Lehon di na sida semangat mangalo sa hiti. Pasabam ng rohana, jalapapos rohado pikirana. Say na margugodo na sida laho malua siyan sahit COVID-10 siya. Tuho man ako pasahat hamya li Tuhan pangbonggomi ni bangso nami. Namang gumgomi bangso nami yon ali Tuhan. Siya lehon bisuk hapis taran na siya ko. Asamar bisuk manguluhon bangso nami yon. Mabuan bangso nami yon tuhawli yon. Paluahong bangso nami yon nang siyan COVID-10 siya. Ali Tuhan nami jala debata nami. Tuho mahupasahat nami sa luhut gulmit ni ngodu nami. Di ulaw nami. Di keluarga nami. Dia kaiyanakon nami. Say homa ali Tuhan na manuturi sa luhut na. Arahon. Togu-togu. Tuktuhi jala bukbahi rohani saluhut ruas ni huriam asa salam marsihohot marhapor siyaon tuho. Mangalihot tikina marsaor doto mamuji pasangapon guarbu na sumbadiyay mananginangi di hatam martangiang tuadopam. Unang loas gabi madaw akaruas ni huriami siyako, hinorhon ni panosak-nosak ni ngudwon, alay ko lampasol koto diri nama tuadopan mo. Tutu manipat di bagasan sadaryo dali Tuhan, ragam do nahuulahami. Daktar bahin suadong nahuulahami namarlaok dosa jadopan. Dihata ng dohot di pabahenap. Asi marohap Tuhan, sesama dosa nami isaluhut na. Patawa kami matsalo pasu-pasu, dohot asi ni roham. Di bagasan tikyop Tuhan, dinalaho peyak kami di podoman dami, mangulun laho modum. Dongani mahami Tuhan, padaw kami siyan marah. Linggomi hami di bagasan holong ni roham. Asaloas mahami modum sinok simalolong nami di podoman nami ganup. Loas hami modum dohot renges. Sodang roka dohot pikiran nami. Jalakikei hami jari marsugut. Laho manguduti ulon nami si ganupari di bagasan hahipason. Dohot di bagasan las ni roha. Sahat tu tanganmu ma daging dohot todi nami. Holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Sisa masadu dosa nami. Asiroham tangihon tangiang nami. Amen. Asin ni roha ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni roha ni debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Nama dongani.
jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Sini rohani Tuhan tano tahun na pungon naragnuan sandarion na pasangapon ko Tuhan alanilingan ibasa mulusay totong pinikiran sa suligitan noon sa magtimos na laohaman na sumiyalikok to alamit amanan sa labot kong rohata kundi magkaamata di suboy unang hotalala sa iba't Jesus tata kasasalang rohata di panoon handang si tujuan iba Jesus tumata iba na ang uluan na doktorin Jesus no akosan iba na hasonawan na di tanong-dahonan ni Jesus Hallelujah.